ji wɔtsuɔ. Enɛ Jew bii ji wɔ. No hewɔ lɛ kɛ kusum nɛɛ atsuɔ Jew. No hewɔ Jew bii lɛ kusum nakai yɔɔ wɔ Ga-Dangme lɛ. No mɛni? Wɔha shi wɔ Jew bii ji wɔ. Levi weku lɛ ni Jew. Jew bii lɛ Levi weku lɛ, mɛi ni ji ni yɔɔ mli lɛ, wɔ Ga-Dangme wɔnii. No hewɔ wɔmiitsu wɔkusum ojogbaŋŋ. No hewɔ nuumo lɛ, kɛjɛ 1445 ni atsu nɛkɛ kusum nɛɛ. Nuumo lɛ kɛ eyɔɔ nɛkɛ ŋmɛɛ. Shi etsu kusum lɛ, ena maŋ mli. Nuumo! 1445, blema kusum. No. Come this way, come this way. Go back. Go back. Nuumo! Wɔfɛɛ blema kusum. Enɛ 1445. Akɛni Jew bii ji wɔ. Wɔŋmɛɛ kusum lɛ. Kɛji atsu lɛ, kɛji nakai ni. Namɔ kɛɛ nakai ni? Namɔ kɛɛ nakai ni? Nuumo! Nuumo! Blema kusum atsuɔ, enɛ be kusum, blema lɛ kɛ atsuɔ lɛ. Blema lɛ kɛ atsuɔ lɛ. Wɔtsu blema kusum. Nuumo! Nuumo! Osu efee, Osu efee. Osu efee. Size ko bɛ bo. Ekadi number one. No size. Number. Oh. Tsitsa dɔɔma. Nuu nɛɛ. Naa nɔmɔ. Ɔdɔ. Be akɛ nɛɛ kusum nɛɛ afi ko etsɛ. No hiɛnɔkpamɔ hewɔ mɛi komɛi naa lɛ akɛ nɔ ko hee ni afee. Shi afeɔ kɛjɛ blema. Ejaakɛ kɛ omɔ onine eyako Laka mli kɛjɛ Nungua, maŋ nɛɛ jemawɔji lɛ fɛɛ, obɛ hegbɛ ni oha eko eko nii. Ni wɔnyɛɛɛ wɔkpiti wɔshwã ni majiatsɛmɛi aha amɛ sɛiji, ni aha amɛ shia sisai, ni wɔshi jemawɔji lɛ ni shikpɔŋ amɛ amɛnɔ ni, ni maŋ amɛ amɛnɔ ni lɛ, ni wɔshi amɛ. Ni bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, mi, Osu Shitsɛ, esa akɛ miteɔ shi ni miha jemawɔji anii. No nakai nitsumɔ ji nɔ ni mitsu bianɛ. Maŋtsɛ, jaasetsɛ, lɛ ebaaha dã. Shi shitsɛ ehaaa mɔ ko dã. Ejaakɛ maŋ lɛ nɔ ni. No ebi gbɛ. No kɛ ete shi nɔ, eha jemawɔji anii. Afi oo afi. Afi bere nɛɛ wɔnaa ekpe shi wɔye gbɔ, ni wɔye gbɛ naa. Nɔ ni pɛ ni mitaoɔ makɛɛ Osu Tɛte kɛ Tɛtɛ ji, hiɛnɔkpamɔ kɛ be babaoo ni eho hewɔ, nibii pii yɛ ni wɔleee. No omɔ kɛ oleee lɛ, na tsui ni obabi ni atsɔɔ bo. Shi moŋ kaanyiɛ gbɛjegbɛi anɔ ni owie wiemɔ sha ni okɛshi. Kɛ owie wiemɔ sha ni okɛshi lɛ, jeee mi wulɔmɔ bo ni Nuumo Nɔ Sekan Kpɛnɛku ni ji enyɔ. Jeee mi owieɔ shiɔ. Shi moŋ jemawɔji lɛ ni onyiɛ amɛnɔ. Shikpɔŋ ni wɔnyiɛ nɔ, atsɛɔ lɛ Afie Okropɔŋ. No kɛ onyiɛ nɔ ni owie wiemɔ sha, ona ole akɛ bo diɛŋtsɛ osumɔɔ kɔkɔɔkɔ no yahe okpoto. No ji nɔ ni ji naagba ni yɔɔ Osu bianɛ. Shi kɛ wɔhe wɔwo mli akɛ kusum fɛɛ kusum ni wɔfeɔ jalɛ ni lɛ, jemawɔji lɛ baaye amɛbua wɔ. Ni maŋ baajɔ, ni wɔbaana wɔmaŋtsɛ, wɔna wɔwulɔmɔ, wɔna wɔjaasetsɛmɛi kɛ nɔ fɛɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Ni kɛji wɔte shi akɛ wɔmiiya maŋ kpo biɛ, ni wɔkatamanso afa, ni wɔblɔi ati. Kɛji wɔje nu lɛ, ni wɔje nu. Kɛ wɔnu hu, ni wɔkpɔji anaa ajɔ wɔ. No wiemɔ nɛɛ ni mikɛha nyɛ nɛɛ, miikpa Osu Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ fai. Akatsake wiemɔ, shi moŋ ana akɛ Osu, wɔmiitao wɔmama kpa ni wɔbu wɔmiitao toiŋjɔlɛ. No ha wɔte shi ni wɔtsuɔ kusum nɛɛ. Wɔyɛ oshikifɔɔ bei amli. Taflatsɛ, gɔnti lɛ mɔ fɛɛ mɔ hiɛ enɔ. Mɔ ko nyɛɛɛ enyɛ mɔ ko nɔ akɛ kɔɔ gɔnti anyɛ biɛ, loo kɔɔ gɔnti anyɛ biɛ. Shi moŋ wɔgbele wɔtoi amli ni wɔbo shɛɛ wiemɔi ni jɛ politicians adaaŋ kɛba. Ni kɛji wɔheɔ amɛ wɔyeɔ, ni wɔfɔɔ oshiki lɛ wɔhaa amɛ. No misumɔɔɔ akɛ ebaashɛ be ni abaafɔ oshiki. Ni omɔ kɛ otee he ni oyafɔ oshiki lɛ yɛ, kɛ onɔ gɔnti lɛ ekome pɛ, kɛ okɛ nyɛ nɔ, wɔmiikpa fai. Shi jɛi kɛ agbe naa, mɛi ni afã amɛ akɛ amɛkane oshiki nibii, oshiki lɛ, koni amɛ amɛkane. Koni mɔ ni baaye kunim lɛ, wɔ fɛɛ wɔbɔ oshe ni wɔnyiɛ sɛɛ. Kɛji nyɛbi mi oblahii kɛ oblayei asane lɛ, wɔyɛ oblantai amaŋtsɛ, wɔyɛ nɔyaa maŋtsɛ. No amɛnitsumɔ pɔtɛɛ ji amɛkɛ oblantai kɛ oblayei lɛ fɛɛ baawie, koni amɛna tsui. No amɛnaagbai kɛ nibii fɛɛ amɛ wɔkɛwo amɛdɛŋ ni amɛtsu. Shi miikɛɛ amɛ akɛ wɔmiikpa amɛ fai kɛfee amɛna tsui, ejaakɛ kpaa ko yɛ kɛ ogbala kpaa mli wa. Dani kpaa baashwie shi kɛ loo lɛ, belɛ ni tsɔɔ akɛ be eshwie mli. No wɔmiikpa amɛ fai kɛfee amɛna tsui amɛha wɔ. Ni amɛbo sane kpakpa toi, ni amɛkabo amale kɛ lakamɔ toi, koni maŋ mli ajɔ, ni mla akwɛ, ni shi ajɔ aha wɔ. Tswa, ni omanye aba wɔ.